Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu. Balik lagi guys ke channel gua. Semoga kita dalam keadaan sehat semua ya. Di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2020, hari ini gua bakal coba review sedikit. Sobat kita ada yang order guys. Alhamdulillah sobat kita order raket Lining guys. Serinya Windstorm 72. Ini sobat kita dari Purbalingga, order raket ini nanti bakal kita senar dengan senar Yonex BG66 Ultimate. Nah, ini senarnya ya. Ini gua kasih informasi pada sobat semua, raket ini original ya guys ya. Jadi hati-hati buat sobat pecinta bulu tangkis yang berada dimanapun, karena raket ini banyak KW-nya guys. Seri Windstorm ini ya. Ini beberapa contoh aja, lu yang bisa gua kasih tahu gimana cara membedakan raket yang KW dengan raket yang asli seri Windstorm 72 ini ya. Yang pertama di logo liningnya ini, kalau yang asli seperti ini guys pastinya ya. Kalau yang KW dia di sini berwarna hitam. Terus kemudian gripnya ini dia warnanya hitam kalau yang KW guys. Gue memang gak ada contohnya sih karena memang gue nggak pernah jual raket KW guys. Kemudian di sini ada barcode ini guys. Lu bisa gosok kemudian masukin ke website ininya dan itu bakal ketahuan itu barang original atau tidaknya. Kemudian di bagian sini, di bagian atas grip ini ya, batang ini ada logo seperti ini. Kalau yang ori ini seperti air, kalau yang KW tidak ada. Dan yang pastinya terlihat dari cat juga lebih bagus ya kalau yang original dibanding dengan yang KW. Tapi yang pastinya lu bisa dari sini nih guys. Nah, gosok barcode-nya, masukin ke website di liningnya. Nanti bakal sesuai atau tidak raket ini ori atau tidak. Raket ini gua bandrol seharga 1.200.000, belum senar ya. Dan ini bakal kita senar dengan Yonex BG66 Ultimate dengan tarikan 27 lbs saja guys. Ini gue bacain spesifikasinya secara singkat. Raket ini mampu ditarik sampai 30 lbs dan raket ini beratnya 72 gram. Karena serinya aja di sini angkanya Windstorm 72 ya. Nah, beratnya 72 gram. Kemudian raket ini stiff ya guys ya, kaku. Dan di sini tertulis di bagian frame-nya Aerotech Beam System. Dan ini warnanya apa ini ya? Ungu ya. Ungu kombinasi hitam, kombinasi ada kuningnya juga. Pokoknya cakep guys. Di sini ada seperti efek pelangi ya. Jadi gradasi warna. Oke, itu aja. Langsung kita ke proses instalasi penyenaran. Pantengin terus video ini, check it out.
Alhamdulillah guys, kita sudah terpasang senar. Ini kita putusin dulu sisa senarnya. Kita tes ya suaranya. Mantap. Tarikan 27 lbs. Ini tadi kita senar dengan Yonex BG66 ya. Yonex BG66 Ultimate. Oke, langsung aja kita packing hari ini dan langsung kita kirim ke JNT. Ini kita packing dengan cover bawaannya. Kemudian nanti kita lapisi lagi dengan plastik dan kardus untuk pembungkusnya ya. Buat lo yang pengen order raket ini langsung aja kontak gua, nanti nomor WA gua taruh di bawah video ini, ataupun memang mau belanja lewat Shopee ataupun Tokopedia juga bisa. Ataupun kalian yang domisilinya di daerah Lampung mau main ke toko gua di Pasuruan, Lampung Selatan, bisa langsung ke sini juga. Oke, itu aja yang bisa gua review terhadap raket ini. Sukses selalu buat kita dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.